Praise the Lord. Ani Kristen takuk tei bukuk song kaitor kaham bini khairokma hamjakma jeung joto bai tongo. Tini ang norno kaisa kokno tui sanani muchungo. A kok ngkai abose belai nang kukma. Jisu tini samani kok tongo khunju tongkheba a kokno khnadi ni. Tini angbo norokno sanani muchungo khunju tongkheba kaichomui khnadi a kok nini bagai belai nang kukma. Hallelujah. Soitanni Amjokmani bahai ke yoknai. Amo belai ke samanani dorka. Jadi sing Kristen ngai Jisu no poito khlainai borok ngai Soitanni Amjokmani yoknani lama tabukbo saimanya khongang ke jeung bini khyo kechanai. Sing sumsogo klegai tongnai. Jeung jepur bini khyo kechao tamu eng norok saimano. Jeung je kaitor bai senamjakmani bobai tongnani bagai. Bini ganawo tongnani bagai. Bini hamari yachagai tongnani bagai. Omorok sini langmani bebak na kemawai tangnai jepru song Soitanni khyo kachakang ke. Praise the Lord. Hallelujah. Abuni bagai belai ke nangkukma sini langmawo a Soitanni Amjokmani salbrum no katewi tongnani bagai. Abuni bagai ang norok no koinai Jisu ni mungbai kachomai khnadi. Tai notebook tongkha notebook tiklainadi. Kaitoni kokno khatawo sidi. Abono repeat klaidi. Salbrum Soitan bai jeung coba makayo ajagani jeung keplai inganango a keplai ingani fan tini jeung kaitoni kogo khnanai a keplai bahai ke ngai tini jeung o kokthairok khnalainai. Praise the Lord. Hallelujah. Jeung nalainai Matthew chapter 4 verse 4 Matthew chapter 4 verse 4 jeung oronugo Jisu belok jakmani kogro tini 3 bar Jisu no Soitan pemlok pru Jisu bahai ke a jagani katika tai Jisu suno tamo lesson riklangka a Soitanni Amjokmani yoknani abono tei kaham ke cheri chung nai lewan jeno chung salbrum a Amjokmung rok phaipru Jisu Soitanno mechen mahai sungbo mechen nei mana tei ke phadi chung khana laiwan Jisu hai nei saka elambago okok tongo borok ruti bai simi thangai manya kaitoni bukukni beba kok bai se thangnai. Praise the Lord. Hallelujah. Soitanaro Jisu no puila femloka neng kaitoni sajala hangangangke o pathorno ruti engdi nei chadi ni saka. Ba Jisu tam saka elambago okok sijak tongo borok ruti bai simi thangya kaitoni kok bai simi se thango. Kaitoni bukuk ni ongkhor mani akok bai simi se thango. Praise the Lord. Hallelujah. So Soitan bono oro naidi omha situation Jisu ni 40 din 40 hor bo belai keno o khuijakha fasting tongmani jorano mai muibe haksal ke tongmani jorano pia jepru bo o khuyo apru se Soitan bono phayei nang kaitoni sajlangka o ruti no o pathono ruti khlai chung nang chai punukdi ni saka but Jisu tamuni reply rekha elembago sijak tongo so muito naragdi tamo elembago sijak tongo ruti baisimi borok thangya kaitoni bukuk ni ongkhormani akok baisi borok thango. Praise the Lord. Hallelujah. Verse 7 Matthew 4 verse 7 oro tamongkha chung nugo Jisu bono hai nei saka elambago okok tongo nini kaitor subraino nang ta potali di oro chung nugo Soitan tam khakyaro nang kaitoni sajlake hawo baklai di tamni hinke elambago okok tongo kaitor bini suari rokno nini bagai dagiwana nini yakung holongo naingya tei ke borokno no yak bai ke yachak sogana Soitan Jisu Kristo no a kaitoni kok bai no khyo khikalanya nayo damsaka elambago okok tongo neng o hapung ni baklai di kaitoni suari nono phaye yachak phainani ni yakung holongo khuyasini sekhang Jisu tam saka elambago okok botongo nini sobrai kaitono tapota lidi nei. Praise the Lord. Hallelujah. Puila angke Jisu no chamung bai femloka second nengangangke Jisu no amjoka a kujuk sakani baklai di suari rok tongo nono katerinai nei kaitoni mungno tuino duibar mono pota lekha. Tabuk tekesa point seng nanya Jisu tam saka elambago tongo kaitono tapota ledi ni ajaga bobo pasangka tekese sungnuknai Matthew 4 ni 10 oro tam nukha chung oro sukango porikhe nuknai chung
hai hnei saka nung ano yasku sungai khulumke omorok bebak nono ang nono rebai nai tabo ke jisu no tam khaika o sungsani manei khunei rok bai ke bono femloka soitan saka nung ano khulumdi nung ano bajudi nung ano lobdi haike o sungsar bebak no nini ungbai nai nei saka jisu tam honi kok piraka nai di haike jisu hai nei saka thangdi soitan elam bago okok tongo nini kaito subrai no simise suriwi khulumdi praise the lord hallelujah nini kaito subrai no simise suriwi khulumdi thangdi soitan sorot chung tinta jagao nugo jisu kok tha use klaimani elam bak ni kok tamo english beke it is written tamo elam bago sijak tongo that means subrai jisu kristo elam bak ni kok mane bible ni kok ekdom kaham ke bini bekhao tongo bible ni kok no bo kaham ke bujuwi sawi mano o bible ni kok bai bo soitan no mechenka o bible ni kok thai bini jodi bekhao moito kore ngang ke tini a soitan femlok ma jagani tini bo joto jagao no kelai khamo a soitan amjokmani bo tini mecheni manglak khamo pia subra jisu sakbai thang bo kaito ni kok bini langma o tongma bai soitan no bo kaito ni kok bai no bono mecheni phunoka Jesus himself used the word of God to overcome from temptation Jesus sakbai thang no o amjok mungni hekaba a belok jak mungni yokna ni bagi bo a kaito ni kok no use khlaika abon bagani kristo ni takhuk tai bukhuk song Jesus sungno lama rei klangkha a amjok mungni bahai ki yokna yogya abotabuk nini ani thani se jodi sung kaito ni kok no porinani interest krei kaito ni kok no salbrum nainani eba pori ui bekhau moito khanani interest krei kaito ni kok no khatawo sungani interest krei ngangang ke abo nini thani se nung soitan no mechenna ni muchung kangang ke without kaito ni kok nung mechani manya amo bekhawa kaisa moito tonga nango kaito ni kok nini bekhawa krei ke nung soitan no mechani me 100% guarantee tini angnorok no sawa jisu tini sungna lama rei klangka a lama no nung himnada himya abo nini thani se nung himna ni muchungkha soitan no mechanna ni muchungkha soitan ni a amjok muni yokna ni muchungkha soitan ni a khei ni nung yokna ni muchungkha ngangke kaito ni kok no use klaidi kaito ni kok no bekhawo tondi kaito ni kok no poridi nung soitan no mechanai manai 100% guarantee abo jisu kristo ni mungbai din norok no sawo sung joto kristan rok no soitan ni a amjok mung ni overcome eba yokna ni nangnai abono chung soitano mechenna ni nangnai abono mecheni mainli anghangke a soitani amjok no klai chimi tongkhangangke sung kaitor je suno runa mani a kaitoni hawo chung habmanglak kaitor je suno runa hnei je suno snamani kaitor je sini bagai je snamui tongmani abono chung yechagi manglak abono chung manglak chini langmo tabuk boya ulo boya tabuk boya thui boya chung manglak jodi sung soitani a amjokmani yogui manyangke praise the lord hallelujah ani kriston takuk tai bukur norok ani okok no khnawi tongka ang norok no obono sanamuchungo as a christian khorok sai christian nengai kaitoni kok no porinai borok bosimise a soitano amjogi manai bumong christian pia kaitoni pholabai kobol jagi angangke a christian le just mung simise binithani kono fan krei mung simise pia kaitoni je chongui tongmane abono boi mangla kaitoni je sokat tongmane a sokat no mangla jodi sung a soitani a amjok mungni yogyang kangke soitan no chung mechani manyang kangke soni kriston takuk tai bukuro jisu kristo sak bai tang chungno lama phunugui rekha je soitan no mechenani tai sak bai tang bokruso kanta bui soitan no mechani rekha tabuk chini duty ngang kangke chungle kroso kanta bujage soitan no mechenani pia chung jisu ni mungno nai bini a elambak ni kokno pori oi elambak ni kokno bukhao moito tonoi chung soitan no mechenani awol chungno jisu lama re kelangkha praise the lord hallelujah chung elambago pori khanugo epis chapter 6 verse 17 epis solontia paul tam sakanadi 17 wom mutangnai no khorok kati jaknai haike thubui nadi pia phola rumani kaitoni kokno seng haike nadi phola rumani kaitoni kokno seng haike nadi nei sungno o elambak ni kok so phola rumani akaito ni kok o bible ni kok no seng haike kate jaknai khenadi nung abono soitan no tanai manai soitan no nung rukhlai manai soitan no nung mechani manai tai soitani jotto a
amjokmung belekmung temptation ni nung overcome ngai manai nung yogi manai nung bono mechani manai. Praise the Lord. Hallelujah. Abon bagian Kristen takuk tai bukuk song tinang norok no tam sana muchung ngake kai toni kokno poridi. Kai toni kokno muito khanani chesta klaidi. Kai toni kokno nung bal chal brum brum agini ni langmawo nung exam ranan bagi pora muito klaima hai. Exam ranani bagi nung repeat klaid nung ni notebook sima hai. Kai toni kokno bo repeat klaid poridi. Kai toni kokno mo muito klaidi. Kai toni kokno muito nan bagi suidi mukosto suidi by heart suidi chesta klaidi kai toni kokno nini langmawo ke tonani bagai nung asuk no nini salbrum brum nung ketang tonani bagi effort klayo kosto klayo samung klay ajiwo but nung kaitorni hamari no yatsak nani bagi nung sakthana nangnai nung muito khena nangnai elambag ni kokpori na nangnai nung elambag ni kuno sina nangnai mukosto aiwa by heart nung khaina sa nangnai hakesen nung soitanni amjokmani nung yogi manai ani kristen takuk tai bukur ang sakbai tangbo amjok jago norok joto nai tongnai bo amjok jago soitan le chung joto poito klainai borok no singho ada machaya haike yang nachomui tongo chuno wakrup nani bagai but elambag ni kok suno abobo sawaje lobmung 91 verse 14 15 tam saka ani mungno ringnai rok ani mungno hamjak nai rok ani kokno khnanai rok borok digisi gi pro ano ringke ang borok bai tongnai ang borok no katerenai tai ang borok no borom rena enisau so ani kristen takuk tai bukurok if you love Jesus nang Jesus no hamjak khangangke elambak ni kokno se rakhokti nang Jesus no hamjak gongangke elambak ni kokno podoi se bukha moito klaidi apru ke soitan makal ganang kokbai makal ganang tiri bai nono kokphano ebo ekdom khuyo nono khiklainan bagi chesta klai tongphono nini bagi ekdom kebeng mongrok ruphano nang apru bono mechenai manai Jesus Kristo ni mungbai tini angrok no okok tunsau elambak ni kok ni bukha tonke nang mechenai manai 100% nang mechenai se manai nang sumsago klainai khuini nang yogi se manai kaitoni kokno ni bukha tongke nang yoknai no. Praise the Lord. Hallelujah. Megang tini norok no amono kok tuntunani muchungo kaitoni kokno poridi kaitoni kokno suidi kaitoni kokno mogosto klaidi nang soitan no mecheni manai te bini akhini nang yogi manai kaitor noru jotono hamari klai tongthum amen.